Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 6 December 2021. Okondedwa, mu usiku wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Daniel chapter number 3 ndimeke yoyamba mpaka ndime ya namba 18. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti mfumu Nebukadinezara anapangitsa fano la golide lotalika mamita 27 ndi mulifupi mwake mamita 3, ndipo analiyimika mchigwa cha Dura mchigawo cha Babyloni. Kenaka iye anayitanitsa akalonga, mabwanamkubwa, nduna, aphungu, osungitsa chuma, oweruza milandu, anyakwawa ndi akulu ena onse amadera a dzikolo kuti abwere kumwambo wotsekula fano limene analiyimika lija. Choncho akalonga, abwanamkubwa, nduna, aphungu, osungitsa chuma, oweruza milandu, anyakwawa ndi akulu ena onse amadera a dzikolo anasonkhana kudzachita mwambo wotsekula fano limene mfumu Nebukadinezara analiyimika. Ndipo mlaliki anayimirira pamaso pa fanolo nati, inu anthu a mitundu yonse ndi aziyankhulo zonse, mukulamulidwa kuti muchite izi. Mitundu ya anthu ndi achilankhulo chilichonse mukadzamva kulira kwa lipenga, chitoliro, zeze, sansi, chisakasa, ngoli ndi nyimbo za mtundu uliwonse, muyenera kulambira ndi kupembedza fano la golide limene mfumu Nebukadinezara analiyimika. Aliyense amene sadzalambira ndi kupembedza adzaponyedwa nthawi yomweyo mng'anjo ya moto. Choncho anthu onse aja atangomva kulira kwa lipenga, chitoliro, zeze, sansi, chisakasa, ngoli ndi nyimbo za mtundu uliwonse, analambira ndi kupembedza fano la golide limene mfumu Nebukadinezara analiyimika. Pa nthawi imeneyi alawuli ena anafika ndi kuwanenezera zoyipa Ayuda. Iwo anati kwa mfumu Nebukadinezara, inu mfumu mukhale ndi moyo wautali. Inu mfumu mwakhazikitsa lamulo kuti aliyense akamva kulira kwa lipenga, chitoliro, zeze, sansi, chisakasa, ngoli ndi nyimbo za mtundu uliwonse ayenera kulambira ndi kupembedza fano la golide, ndi kuti aliyense osalambira ndi kupembedza adzaponyedwa mng'anjo ya moto. Koma alipo Ayuda ena, Sadraki, Meseki ndi Abedenego, amene munawayika kuti ayang'anire ntchito ya dera la ku Babuloni. Anthu amenewa sakumvera inu mfumu. Iwo sakutumikira milungu yanu kapena kulambira fano la golide limene munaliyimikalo. Tsono Nebukadinezara anakwiya ndi kupsa mtima kwambiri, ndipo anayitanitsa Sadraki, Meseki ndi Abedenego. Choncho amuna awa anabwera pamaso pa mfumu, ndipo Nebukadinezara anawafunsa kuti, kodi ndi zoona Sadraki, Meseki ndi Abedenego kuti simukutumikira milungu yanga kapena kupembedza fano la golide linaliyimikalo? Tsono ngati muli okonzeka kulambira ndi kupembedza fano ndinalipanga, mukamva kulira kwa lipenga, chitoliro, zeze, sansi, chisakasa, ngoli ndi nyimbo za mtundu uliwonse, muchita bwino. Koma ngati simulipembedza, mudzaponyedwa mng'anjo ya moto. Nanga ndi mulungu uti amene adzatha kupulumutsani m'manja mwanga? Sadraki, Meseki ndi Abedenego anayankha mfumu Nebukadinezara kuti, sikoyenera kuti tikuyankheni pa nkhani imeneyi. Ngati tiponyedwe mng'anjo ya moto, mulungu amene timamutumikira akhoza kutipulumutsa mng'anjo ya motoyo, ndipo adzatilanditsa m'dzanja lanu mfumu. Koma ngakhale mulungu wathu atapanda kutipulumutsa, tikufuna mudziwe inu mfumu kuti sitidzatumikira milungu yanu kapena kupembedza fano la golide limene munaliyimikalo. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tidzalingalira pamutu wa mafunso otere: kodi inu ndinu Mkhristu amene simugwada ku zinthu zolamulidwa ndi Satana? Tadzifufuzana abale wanga, ukhristu kakwanu nkwa mtundu wanji? Kodi inuyo mudatsimikizika mtima kutsatira Mulungu yekha ndipo simugwada ku zinthu zolamulidwa ndi Satana? Kunena kwina, kodi inuyo simutsatira zinthu zimene mdierekezi wabweretsa mwachiopsezo kapena monyengerera pa moyo wanu? Kodi mudatsimikizika mtima kukana chikanikire zimenezi popeza moyo wanu ndi wolumikizika kwa Mulungu? Funso la mphamvu kwambiri zedi. Simugwada idu.
mukaopsezedwa ndi Satana simugwada, mukanyengereredwa ndi Satana simulambira zake. Achulukirenji wanthu okondedwa amene akudzitchula kuti ndi akhristu koma machitachita awo akutsatira chikunja, akutsatira Satana weniweni ndithu, kukhotetsa zinthu koma yeta akudzitchula kuti ndi akhristu. Kodi inu sindinu mmodzi wa iwo? Okondedwa, kodi simukuchita zinthu mongofuna kusangalatsa wanthu koma chonsecho mukuchimwira Mulungu? Tadziyang'ana, tadzifufuza machitachita anu pakutumikira. Mwina nkuteka neno abusa kuchita kwanu kwa zinthu, kodi simukungochita kuti anthu akutameni, anthu asangalale nanu, anthu akuyamikireni ngati kuti ndinu munthu wabwino wachifundo kwa iwo, koma yeti chimene mukuchitacho mukuchimwira Mulungu, mukuthyola chiyero chake, mukusakaniza zake, mukuyambana naye Yehova. Siziyoncho kodi? Ndimati ndikambe nanu abale wanga, kukuyamikirani wanthu sindiye kuti mwakhozanso pamaso pa Mulungu. Ayi, kukukondani wanthu sindiye kuti kumwambaso kukukondwera nanu. Za Mulungu nzinaso zimalira kutsata chiyero chake, zimalira kumvera mawu ake, zimalira kukana chikanire njira zonse, mawu onse, machitidwe onse a Satana. Inu kuchita kwanu kwa Chikhristu chanu kuyenda bwanji? Mukadzifufuza zimene mwakhala mukuchita, kodi mukuchita zinthuzo mokondweretsa amene adakuyitanani, mokondweretsa amene adakupulumutsani, kapena mukungochita zinthu kuti wena akusangalale nanu, adzikutchulani wabwino, adzikutchulani wothandiza? Yeti zonse mukuchitazo pamaso pa Mulungu mukuchimwa ndithu, mukulakwa ndithu, ndipo mukuyembekeza gahena kamba ka machitidwe amenewa. Si choncho kodi? Okondedwa, tadzifunsani moyo mwanu. Ndikundiya paisi, kodi ndinu Mkhristu amene mukhoza kulolera kudana ndi anthu ena pokana kuchimwa? Funso lamphamvu, powerful question. Kodi ndinu wokonzeka inu kulolera ndithu kuti awo mumacheza kale, koma popeza kuti akukamba za uchimo mukulola kuti pakhale udani, koma inu zakuti muchimwe? Ayi, you will never compromise. Ndinu mmodzi mwa Khristu olimba chotere? Kapena ndinu chokonoka mumangotengeka? Mumalolera kodi kusasangalatsa aliyense, bola inu muchite chifuniro ndi chilungamo cha Mulungu? Ena akuneneni kuti ndinu munthu oyipa, ena akunene kuti ndinu munthu wankhanza, ena akunene ngati munthu amene ndi mulibe phindu ku dziko. Bola inuyo mwakamba choonadi, bola inuyo mukuyenda mchilungamo, bola inuyo mwakana tchimo, mumateronso. Kapena mana ine ndibakanika kuti ndikhumudwitse munthu aya, zotano zindandaula ndi matsoka amenewa, ndi zoyipa zomwe kumachita nawo. Simutero kodi? Kodi mukhoza kulolera kuti zabwino zina zikupiteni, bola inu musachimwire Mulungu? Mukhoza kulola kuti zokoma zina zikupiteni, zinthu zina zimene anthu amazitama inu musakhale nazo, mimwayi ina ikupiteni, bola inuyo musachimwire Mulungu? Kodi mukhoza kulola kuti zabwino zonse zimene zikhoza kubwera kamba ka tchimo zikhoza kukupezani popeza kuti inu mwachimwa? Kodi ndinu wokonzeka kulola kuti ngati zikubwera mwa njira yakuti ndi tchimo, ine ndikuvomera zindipite, kaya ndi udindo undipite, kaya ndi zinthu zokoma zindalama zindipite, kaya ndi magalimoto andipite, kaya ndi chani chindipite chimene chocho, bola ine ndisachimwire Mulungu wanga? Mtima wanu wa Chikhristu udatsimikizikanso motero? Kodi mukhoza kulolera kubva zowawa kapena kufa kumene pokana kuchimwira Mulungu? Kodi ndinu wokonzeka kuti mukhoza kulolera kupangidwa tocha ndi vanthu, kaya ndi dziko, kaya ndi chani, bola inu mwakana kuchimwa? Kodi ndinu wokonzeka kuti mukhoza kulolera ngakhale kufa kumene, ngakhale kuphedwa kumene,
mukhoza ololera kuti nkwabwino ndife kusiyana ndi kuchimwira Mulungu, ndinokonzeka kutero. Asowerenja Khristu otere. Ndi ukamba inezi ndi zimene mpingo oyamba udakhazikikapo. Kuyima pa choonadi cha Ambuye. Zambiri zimene tikuziona lero lino okondedwa, ndipo ambiri amene akuticholedwa ndi Khristu mafunso ngati amene afunsawa sadzifunsa. Mmutu mwawo muletsa ndi zabwino ndi ndalama, mmutu mwawo mwatsaza ndi moyo wakhatikati, mmitu mwawo mwatsaza ndi kuti ndiboleza, koma sadzifunsa kuti kodi moyo wanga ndi wokonzeka kuyima chiyimire pa Mulungu ndi kuyimitsa zonse zoyipa kuti sindipanga nawo. Moyo odzipatula ku tchimo, moyo odzipatula ku zonyasa, moyo osasangalatsa aliyense koma kusangalatsa Mulungu yekha. Moyo umenewu wapita kuti abale wanga? Tikalowa m'machati chimo kumamva zina zimene mwina kuti wachita ndi mtumiki wa Mulungu, achita ndi Akhristu, achita ndi akulu ampingo, moti moti akanika kupanga defend chiyero akulu awa, koma amagwira baibulo ndi kumalalikira akulu awawa. Akanika ndithu kuyima pa choonadi cha dzina la Mulungu. Talambira fano zona. Ndinu Mkhristu wa mtundu wanji? Mameni mumanena tuyamike, koma kodi moyo wanu ukukana chikanire chino? Adakati kuti Akhristu ambiri tikuyima pa zimene ndikutchula pano pazi, sibwezi tikukamba za corruption mdziko muno. Ayi, tikadati timayima pa zimene zizi, sibwezi tikukamba za kugwedezeka kwa mabanja mdziko muno. Tikadati timayima pa zimene zizi, sibwezi tikukamba za kuphana, kugwira nyanga. Ayi, tikadati timakamba pa zimene zizi, sibwezi mukuchitika mbwerera ndi nyasi za mpiri machali chimu. Ayi, bwezi chiyero tikuchipangapo, hodi chiyero bwezi tikuchikweza kwa mpiri, bwezi miyoyo yathu okondedwa ikuyima pa chilungamo cha Mulungu, ndipo tchimo likukhala mdani potera. Koma lero li anthu akupanga entertain machimo, akulambira malingaliro a Satana pofuna kupeza zabwino za moyo wawo, komanso pofuna kusangalatsa anthu. Akulolera kudana ndi Ambuye, bola anthu awakonde. Akulolera kudana ndi Ambuye, bola akhutitse mimba zawo. Pakamwa pa munthu wopemphera pakuyima nkumanena bodza ku dziko lapansi, bola iwo apenge sekiwa ntchito yawo. Kodi moyo umenewu ndi umene Ambuye amayembekeza kuti mukhoza kukhala? Ukondedwa, mawu amene wakubwera kutengera pa mawu a Mulungu amene tawerenga. Shadraki, Meshaki na Abednego ali ku Babulo atakwezedwa ndi mfumu, koma iwo akukana kulambira fano. Ayi, ngakhale amapezeka pakati pa afumu, ngakhale amapezeka pakati pa anzawo, koma mitima yawo imatsamirabe pa Mulungu. Mukudziwa chana abale wanga, mukhoza kukhala ofanana ndi ena mukagwidwe kanu ka ntchito, mukhoza kukhala ofanana ndi ena mwina m'maphunziro, mukhoza kufanana ndi ena monga mwakochokera, koma nosamalitsani za chipembedzo cha moyo wanu, samalitsani za Mulungu wanu. Shadraki, Meshaki na Abednego adasamalitsa za Mulungu wawo, za mmene amampembedza adasamalitsa. Itakwana nthawi yakuti mfumu yayimika chifano cha golide, ndipo mfumu yalamula ikuti aliyense alambire chimenechi. Mukamva kulira kwa chitoliro, mukamva nyimbo ina iliyonse, lambirani chimenechi, ndiye chimulungu chimenechi. Shadraki, Meshaki na Abednego akudziwa ichi nchowumba nchimwanche, si Mulungu amene ayi. Malemba atitsimikizira kuti uzilemekeza Mulungu ndi iye yekha, uzimlambira, uzitumikira yekhayo. Mawu amene wanga Mulungu ife sitingalambire chimwanche chotere sizingatheke. Kafumu ikwiye koma ife sitichita zimenezi. Tikudziwa kuchita izi ndi tchimo, ndi ifeyo sitikufuna kuchimwa. Nkwabwino tikhale wochimwa pamaso pa afumu,
tikhale ochimwa pamaso pa anzathu koma tisakhale ochimwa pamaso pa mulungu wotilenga ayi. Timadziwa kale malemba amaletsa zimenezi. Tichitirechi ndikuyankhula ndi wena pano amene akuchita zodziwadziwa. Malemba akukamba zina, malemba adaletsa, iwonso amadziwa nkuthekanso amazilalika, koma ndithu chifukwa cha nyengo amalolera ndithu kuopsezedwa ndi kulambira fano, kugwadira mawu a mdierekezi, kutsatira chinyengo, kuchita zinthu zimene nzosayenera kuti zichitidwe ndi munthu okhulupirira Mulungu. Tawuyang'anani moyo wanu uli bwanji? Simukulambira nanunso, simukugwadira, koma Shadraki, Meshaki ndi Abedenego akukana. Zona dambira akutero, zona dambira akuchita, koma omudziwa Mulungu amafunika ike full stop pakena kalikonse koyipa. Ameni. Okondedwa, mtundu umene wa anthu umachita zotani kuti ufike pa mlingo umenewo? Chifukwa chimene achitira chitu sichioneka. Anthu atapezeka anthu angapo m'Malawi muno ochita zimene zizi zambiri za chilungamo cha Mbuye zikonse kuoneka. Ndipo mu usiku wa lero timafunika mbera nonse mukundimva pano, tinafunika tikhale ndi uzimu, tinafunika tikhale ndi serious monga mmene Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adalili. Pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku opembedza Mulungu, serious yake imene afunika titenge, umoyo wake wa zinthu imene afunika titenge ndi umenewo. Umoyo wa toto moyo, Chikhristu cha toto moyo, choyimabe pa chilungamo cha Mbuye. Zimenezi zimene zafunika zichitika. Osati zachibwana ndi masewera ayi, kani naye serious Ambuye. Ameni. Okondedwa, mwa anyamata atatu amenewa amene afe mpana poyankha mfumu kuti ifeyo sitivomerabe mfumu, kaya mutiponya mu ng'anjo ya moto, koma dziwani Mulungu amene kuntumikira akhoza kutilanditsa mmotomo, kapenanso manja mwanu akhoza kutilanditsa. Atapanda kutilanditsa Mulungu, dziwani ife tatsimikizira mtima sitichitabe zimenezo. Anyamata amenewo chidawachitika nchani? Zimayenda njani moyo mwawo? Adakhazikika pa fundo zake ziti? Choyambirira kondedwa, anthu a mtundu umenewo onga Shadraki, Meshaki ndi Abedenego ndi anthu amene adatsimikiza mtima zenizeni kukhala wanthu otumikira Mulungu yekha mchoonadi chonse. Ameni. Ochita zimenezi ndi amene adatsimikizika mtima kuti iyeyo adzatumikira Mulungu yekha, ndipo sangotumikira wamba koma kumtumikira Mulunguyo mchoonadi chonse. Adalimba mtima kalekale kuti pa za Mbuye ndi choonadi chake sadzapanga compromise, sadzasungunula ayi, adzatenga za Mbuye monga mmene zilili. Kaya wina afuna, kaya wina safuna, iwo adzayimabe pa chilungamo. That's why akulimba mtima kuchita chimenechi. Ichi sachita ndi anthu ambo opanda chiganizo ayi, amachita izi ndi amene mkati mwawo muli chiganizo cholimba, ine ndidzayimabe pa Mulungu ameneyi basi. Ameni. Anthu amene amakhala adalimba kale mtima kutsatira zabwino za Mbuye, ndipo adatsimikizika mtima kuti sadzachita chibwana china chilichonse, kaya zingaoneke zokoma, kaya zingaoneke zoopseza, kaya zingaoneke zowathandiza, koma ngati zili zachibwana zochimwira Mulungu, iwo sadzatsatira. Chimene wadzatsatire ndi za Mulungu yekha basi. Inunso moyo wanu lero chiganizo ichi munapanga ndi chimene mukuyendera, chakuti ine ndatsimikizika mtima kuti zimene ndingayendere ndi za Mulungu. Pakatikati pa zina zondinyengerera kuti ndileke kuchita chilungamo cha Mbuye sindichita, pakatikati pa zondiopseza kuti izi zikundikatitsa chilungamo cha Mulungu sindivomera, pakatikati paona kuti mwina izi zikhoza ndithandizako pena, pakatikati pa zimenezo no, ine sindipanga compromise, ine ndiyimabe pa chimene Mulungu adanena. Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adayima pa chimenechi. Mdierekezi amagwiritsa ntchito zinthu zoopseza kuti muleke kutamanda Mbuye, kuti mugwadire zake. Mdierekezi amabwera pena ndi zonyengerera kuti muleke kugwadira Mbuye, kuti mugwadire zake. Mdierekezi amabwera ndi zina zake zooneka ngati zikuthandizani moyo mwanu kuti inuyo muchoke pa za Mbuye ndi kutsatira zake. Koma achina Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adalapa kale chiganizo kuti ife ngakhale zingaoneke motere sitidzathotoka pamaso pa Mbuye. Okondedwa, anthu amene amayimabe monga Shadraki, Meshaki ndi Abedenego ndi anthu amene zachibwana pakupembedza Mulungu sapanga nawo.
amasamala za chiyero cha mulungu koposa kena kalikonse. Zachibwana pa zambuye sapanga nawo pakupembedza mulungu sachita nawo masewerayi. Ngati akuchita masewera ndi anthu ena monga inali nthawi yakutera kuti atauzidwa anthu ena iwo amagwadira koma Shadraki Mesaki ndi Abednego kuti no ife ngati akugwadira ndawo koma ife sitingagwadire sizingathere. Zachibwana sitimapanga nawo iya. Ife miyoyo yathu ili pa mulungu yekha basi. Tikumudziwa mulungu wathu ndi ndani. Ameni. Tikumudziwa mulungu wathu ndi ndani. Ndipo mulungu wathu amafuna chani? Iwo amasamalira chiyero chake kuti izi tichite tichimwira nazo mulungu ndipo si chiyero ndipo si choonadi. Ife tiye titsate choonadi. Pamene anthu onse mitu yawo inali pansi kulambira fano iwo adali chilili. Kuchita kutenga poyera kuti sapanga nawo zimenezo. Atalimbika mtima. Anthu adawanena ndi amatama. Anthu adawanena ndi owukira. Anthu adawanena kuti alibe ulemu. Koma iwo adalimba mtima kuti ife timamudziwa mulungu wa moyo. Ndipo tipembedza mulungu yekhayo basi. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa. Anthu amtundu umenewo wa Shadraki Mesaki ndi Abednego ndi anthu amene sasamala kwambiri za iwo okha ayi koma za mulungu mwini. Ameni. Sasamala kwambiri za iwo okha ayi. Chifukwa kupembedza kwa fano ili kukadapangitsa kuti akhale mu mtendere ndi mfumu, akhale mu mtendere ndi anthu ena amene nawonso akulambira fumu fano limeneli. Koma iwo adasankha kuti ayi ife tisasamale za ntchito yathu, tisamale za kuti anthu zitani. Ife tisamale za mulungu amene adatilenga. Inu mmasamala za ndani? Mukusamala za chuma kuposa Ambuye, mukusamala za banja kuposa Ambuye, mukusamala za ntchito kuposa Ambuye, mukusamala zinthu zoti sizidzakupatsani moyo wosatha kuposa Ambuye. Shadraki Mesaki ndi Abednego adasamala kwambiri za chiyero cha mulungu. Sadasamala kwambiri za iwo okha ayi. Okondedwa, iwo sadafune kutsata ndi kuchita zowakomera iwo okha ayi, koma iwo adasankha zokomera mulungu. Sadafune kutsata zokomera iwowo kapena zokomera anthu ena, koma adatsimikizika mtima kuti ife tiyeni titsate chimene chikhoza kukhala chokomera mulungu. Inu mukutsata ndi kuchita zokomera ndani? Okay, mukuoneka ngati abwino kwa anthu. Fine and good. Anthu akukuyamikirani. Fine and good. Koma akusangalala mu zimene zili ndani. Mupeza kuti ndi anthuwo ndi inuyo. Koma mulungu nkutheka wanyasidwa nanu kwambiri. Kondedwa, Shadraki Mesaki ndi Abednego sadafune kudzikondweretsa iwo okha kapena kukondweretsa nkhope za anthu, koma adasankha kukondweretsa mulungu. That's why akuyimabe monga madayimiramu. Okondedwa, iwo sadatengeka ndi chigulu kapena chuma, koma amasamalira zimene mawu a mulungu amanena. Munyengo ikuli chigulu cha mpiri chonse chalambira. Iwo sadatengeka kuti poti chigulu chatere popeza awo amatere nafeso kuti iwo adasamala za mulungu. Iwo sadasamala kuti pochita izizi ife tipindulapo chiyani, mwina tikalambira tipindulapo mphatso zambirimbiri. Ayi. Iwo adasamala zimene zikozokhala zonkondweretsa mulungu. Okondedwa, iwo sadaone kuti ziopsezo za imfa ndizo zimene angakumane nazo zikhala ndiye zifukwa zokwanira zopembedzera fanolo. Popeza padali chiopsezo cha imfa kuti amene salambira aphedwa, amene salambira aona zowawa, iwo sadaone zimene zizingati chifukwa chokwanira. Okay, popeza atiopseza therefore tilambire fano. No ways. Sidaliso excuse imene kwa iwo ngakhale padali chiopsezo cha imfa kapena ziopsezo kuti afa zowawa, akuti ife tilimabe basi. Chifukwa kwa iwo tchimo ndi tchimo basi. Uli kuti mtundu otere, mmachalichi uli kuti mtundu otere, mujingo uli kuti mtundu otere, mmaofesimu uli kuti mtundu otere. Ona tchimo ngati tchimo. Atumiki anzanga ali kuti atumiki otere amene akhoza ona tchimo ngati tchimo. Ndikunena makuti ngati lili tchimo sindipanga nawo, ine ndimayima pa choonadi. Ameni. Chachitatu ndi chokondedwa, mtundu otere okondedwa ndi mtundu wa anthu amene ali ndi tanthauzo latsopano la moyo wawo. Saona zinthu monga amene amaonera iyayi. Iwo amaona zinthu mwa njira ina.
ndipo satekesekaso kuti popeza akuona zimwe njira ina ife tiona njira ina, therefore ife tilola amavomereza kuona moyowu mwa mtundu wina. Ameni. Kwa iwo kupembedza Mulungu yekha ndi kuchita chiyero chake nkopambana zedi koposa kukhala ndi moyo koma ali ochimwa. Kwa iwo anthu oterewa amaona kuti kupembedza Mulungu yekha kuchita chiyero chake ndiye kwabwino zedi koposa kukhala ndi moyo ndi zambiri koma uli ochimwa. Ayi kuti afe akupembedza Mulungu yekha kwa iwo ndi zabwino zedi kuposa kuti akhale ndi moyo mdziko muno, akhale ndi chuma mdziko muno, akhale ndi maudindo mdziko muno, koma chonsecho ali munthu wochimwa. No to them. Inu mumakweza chiyani? Mukudziwa chiyani? Anthu ambiri akumakweza kwambiri chuma cha dziko, maudindo a dziko, kalikonse ka dziko koposa Mulungu. Miyo yawo imakhala ndi nkhawa kwambiri ndi zochitika mdziko muno, koma kwa anyamatawa, kwa iwo kupembedza Mulungu ndi kutsata chiyero chake china chinthu chofunika kwambiri zedi choti akhoza kuchifera kusiyana ndi kukhala ndi moyo ndi katundu wina aliyense mdziko, koma chonsecho ali anthu ochimwa amene akafa straight ku Gehena. Tanthauzo la moyo wawo lidali lotere. Kwa iwo kuona imfa kudali kwabwino koposa kuchimwira Mulungu. Kulola kusangalala ife kwabwino tife kusiyana kuti tichimwira Mulungu ano papokapo sitivomereza. Ngati mungachita kalikonse chitani, koma nawe poleka nani chautayi, poleka kukambaza chilungamo cha Ambuye sizitheka. Poleka tilambira Mulungu yekhayi kaya izi zina zonsezo ayi. Kwa china Meshaki, Shadraka ndi Abednego kudali kotero. Kwa iwo kutchedwa amwano kudali kwabwino koposa kupembedza fano. Adatsimikizira mtima ayi. Nkwabwino wena atione ngati amakani, atione ngati amwano, koma ifeyo bola tisapembedze fano. Kwa iwo kutayidwa kunja kudali kwabwino koposa kulambira fano. Kaza ife salabada akoso sadzatiganizira moyo mwathu, ka ife maina tusadzalembera kutsogoloko, ka mbiri ya moyo tifufutidwa, ka tiponderezera mwa mtundu wina uliwonse zidelo, koma ife fano silambira. Okondedwa atalimba mtima chotere ngakhale ife pamaso pa mfumu chinachitika ndicho. Okondedwa mawu awo sadasinthe. Mawu amene adayankha awa ndunazi ndi mawu omwe adayankha mfumu. Mfumu idapsa mtima ndikubwereza ng'anjo ya moto kasanu ndi kawiri. Sadaope, adawamanga ndi kuwaponya mng'anjo ya moto. Malawi ochoka mng'anjo ya moto adaphawa owaponyawa, koma iwo adapita mng'anjo ya moto ali ndi mtima wonse kuti ngati ndikufa ife tikufa chifukwa cha dzina la Yehova. Nkwabwino tilowe moto kusiyana kulambira Yehova. Adatsimikizika mtima. Chisomo cha Ambuye mwana wa Mulungu anali momwemo mng'anjo ya moto, adapulumutsidwa. Yehova amabakira nthawi zonse ndi kupulumutsa ana wake. Musadenga kuti kuchita mantha abale wanga pamene mutsata za Ambuye ndi kulimba mtima monga Shadraka, Meshaki ndi Abednego, pakukana chikanira tchimo la mtundu wina uliwonse, pakusagwadira mafano ndi zochimwa za dziko. Yehova adzakhala mbali yanu. Yehova adzamenya nkhondo zanu. Yehova adzakupulumutsani. Koma pero nkhani imene yokondedwa, mfumu nayo sadachita mantha ndipo idalemekeza kwambiri Mulungu wa Shadraka, Meshaki ndi Abednego. Inunso limbikani pa chilungamo chanu. Kutsogoloku Yehova adzionetsera yekha wamphamvu mu nyengo ya moyo wanu. Musagwadire fano ayi, musaope. Imani ndi Yehova maona mtima. Ambuye akulimbikitseni pamene mukumvera zimenezi ndikulingalira mozama kuyambanso moyo wa serious ndi Ambuye monga Shadraka, Meshaki ndi Abednego. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Amen.